Nah maka dari itu ulun menyarankan kepada pian-pian barataan, kepada siapapun yang berhadir di acara manapun, apabila dimulai acara-acara kebaikan seperti acara maulid, acara membaca manakib, acara bahaulan, batahlilan, atau acara majelis seperti ini, bila sudah dimulai acara yang mana masih termasuk lingkup majelis tersebut, tolong jangan barokok sampai selesai acara. Bila sudah selesai acara, silahkan biar hendak sambung puting, kada jadi masalah. Orang paling mementingkan hadir majelis itu Rasulullah, rohaniyahnya hadir, lalu majelis itu berberkat. Tapi ternyata ada yang berokok, akhirnya kada jadi. Nah itu makanya di Haul Solo kemarin tuh Habib Ustaz Taufik bin Abdul Qadir Segaf, sambil berjalan beliau digandeng, dikawal menuju ke maulid. Beliau sambil berucap kepada hadirin, kalau maulid jangan ada yang ngerokok, kalau maulid jangan ada yang ngerokok. Itu khususnya rahatan maulid itu jangan ada yang berokok. Ini mentang-mentang diem di luar sana, jabul pas acara, kada jahat di dalam bujur tapi kan masih masuk lingkup majelis. Tahani dulu, jangan berokok. Demikian pula guru kita mengadakan maulid agung seperti itu. Beliau mengadakan kemarin maulid agung diadakan hari Rabu terakhir, ada di Kalwa, di tempatnya Fadilatul Ustadz Al Habib Muhammad bin Abu Bakar bin Zain bin Alawi Al Idrus. Beliau memiliki peraturan kepada semua jamaah yang hadir, mohon jangan ada yang merokok mulai dari acara sampai selesai acara. Berapa jam aja acara, baik nah hadir di dalam majelis, di luar majelis, maupun pokoknya bila umpat hadir jangan merokok. Itu peraturan beliau. Alhamdulillah peraturannya ditaati oleh semua yang hadir. Berapa puluh ribu manusia yang hadir mengikuti maulid, semuanya alhamdulillah kada ada nomor rokoknya. Pak Sian hajawan paguruan. Masyru'atan, disyariatkan, wa nafi'atan, dan memberi manfaat. Islam menganjurkan kita berusaha seperti berdagang, tapi dengan cara ada syarat yang wajib kita penuhi. Seperti ada syarat yang wajib dipenuhi yang harus sesuai dengan batasan syariat. Syariat menggariskan kayak apa, ini nah harus kita gawe. Dan sifat perdagangan itu nafi'ah, ada manfaatnya. Nang didagangkan ada manfaatnya. Menjual galapung, menjual gula, menjual kendaraan, menjual HP, menjual buku, menjual baju, kan ada manfaat ngarannya. Amal a'malut tijariyah, adapun amal-amal perdagangan allati ta'udu, yang membawa bid-dharari dengan kemudaratan, alal fardi wal mujtami'i, atas perorangan dan orang banyak. Mujtami' itu orang banyak. Fahadhihil a'malu ghairu marghubin fiha syar'an, maka ini amalan, ini gawian ghairu marghub, tidak disukai, fiha, pada pekerjaan itu, syar'an, pada agama. Amun nang kita dagangkan, nang kita bisniskan sesuatu nang membawa mudarat, membawa kecelakaan, baik untuk perorangan celakanya maupun untuk orang banyak, maka gawian seperti ini dicela oleh agama. Contoh, bejual apa? Bejual pengaranya bir, gasan orang Islam, maksudnya dijualnya gasan orang Islam.
Bejual sabu-sabu itu mudarat gasan perorangan maupun mudarat gasan orang banyak. Nyaman guru aja mabuk tuh jar, malayang-layang awak asa di surga tuh pang asa kada tak ke surga belum asa ngaranegin asa. Pokoknya guru aja bila mabuk tuh mahayal apa aja masuk, mahayal babini bungas, mahayal hendak sugih, mahayal. Kenyataannya bang kadeden apa-apa na nyaman tuh na nyata juga buntungnya, na nyata juga na nyaman tuh mahayal apa ada gunanya mahayal. Aku jar guru malam tadi jar diberi orang duit 50 juta. Oh aja sih banyaknya dalam mimpi. Nah dalam mimpi kayak apa adalah duitnya pacang tak ke tangan seorang. Hayalan. Nah maka bila berjual sesuatu yang memudaratkan, baik memudaratkan kepada perorangan atau memudaratkan kepada orang banyak, itu dicela dalam agama. Wa yakunul kasbu, dan adalah usaha itu min waraiha dari asalnya, mashkukan fi hillihi, diragukan pada kehalalannya. Ada juga usaha nang artinya usaha itu diragukan kehalalannya, usaha yang syubhat diragukan kehalalannya. Wa alaihi, maka wajiblah atasnya, yumakkinul qawlu, membuat mungkin sebuah perkataan, ada perkataan bi annat tijarata, dengan bahwasanya berdagang, ma'a syarikatid dukhani, beserta ada campuran dukhon, rokok. Orang ini berjualan, tapi di samping berjualan barang lain ada juga berjualan rokok. Dangari baik-baiklah, kena salah paham, aku disariki orang. Wal mutajarati bil qati, dan perniagaan bil qat. Al-gad itu sesuatu yang terbuat dari tembakau, entah rokok atau yang lain, pokoknya dari tembakau pembuatannya, lalu dijual. Minat tijarati, daripada perdagangan allati la takhlu min syubhatin, yang tidak pernah sunyi daripada syubhat. Jadi jar Habib Sa'ad ini sudut pandangnya tuntung-tuntung mengajilah. Ini nah ampun kitab ini orang terim Hadramaut. Maka beliau membahas pertama di sini, bisa dimungkinkan termasuk usaha yang diragukan kehalalannya, yaitu berjual rokok. Ujar Sidin di sini, dangari baik-baiklah. Karena dulu nyimpulakan, belum kesimpulan lagi. Dangari dulu, talah-talah. Ini kisah khilafiyah nih malam ini, nata bahas mau kada mau. Dahulun lagi diceramah kada bisa mengangkat nangka ini, tapi ngaran tak baca kitab mau kada mau. Paksa baca, entah kau di liong-liong kawan. On maliyong apa aja buatnya guru nih maka maliyong. Lalu Sidin menyambung, fal afdalu lil amili, maka nang afdol bagi orang nang mengerjakan itu, nang berusaha itu, fi misli tilkal mawaqi', pada seumpama ini kejadian, nang berjualan bercampur berjualan rokok tadi, nang afdol kayak apa Jusidin? An yabri'a nafsuhu anit tijarati fi hadzal majali, bahwa ia melepas dirinya daripada berdagang pada barang-barang ini, kata beliau. Nang lebih aman ya Sidin, kadusah berjualan ginto. Ujar Sidin lah, jangan nyalahkan ulun lah.
jar sidin nah. Nang aman kada usah berjualan itu. Kena ada di bawah keterangannya lagi. Adang lo sabar. Liqaulir Rasuli sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Tinggalkan apa-apa yang meragukan engkau kepada apa-apa yang tidak meragukan engkau. Kalau di dalam hukum ada keraguan-raguan, ambil nang pasti aja. Kalau di dalam pekerjaan yang kita gawi dipandang oleh sebagian ulama ini merupakan syubhat, maka yang paling utama tinggalkan. Jangan menjual nang syubhat nginto. Banyak aja lagi rezeki nang lain. Nah, ini Rasulullah nang membadahi kayak itu. Jadi bila saat kita ragu-ragu dengan sebuah pekerjaan, ambil nang nyata-nyata pasti kehalalannya, nang kada pasti tinggalkan. Nah, waqad afta adadun minal fuqaha, dan sungguh berfatwa oleh banyak daripada ahli-ahli fikih, sebilangan, adadun tuh sebilangan minal fuqaha, sekelompok ulama fikih, sebilangan ulama fikih berfatwa nyana mencapai makam fatwa, mengeluarkan fatwa sidin mufti derajatnya, mengeluarkan fatwa. Kalau kita nih lain mufti, kita nih taklid, mau umpat orang apa pendapat orang ini nang kita umpati, tengaranya taklid, kada sampai derajat kita nih mufti. Kayak apa hendak jadi mufti, Quran aja kada hafal. Baca Yasin aja berapa kali muhdarun, dia muhdarun. Dah bulik-bulik muhdarun, kada sampai malakutukul belum. Kayak apa hendak jadi mufti, Quran kada hafal. Tafsir banyak kada mengerti. Asbabun nuzul ayat, asbabun nuzul kada mengerti. Hadis mahadis kada hafal. Asbabul wurud kada mengerti. Usul ma usul kada tahu. Kayak apa hendak jadi mufti. Nah itu pian tingkatan ilmu agama tuh ternyata makin kita salami ke dalam ilmu agama, makin bungol ternyata diri kita. Semakin kita mengaji ilmu agama, makin sadar bahwa diri ini bungol. Sadar benar kita nih kekurangan ilmu ternyata. Itulah makanya diumpamakan, andaikan laut sealaman di dunia ini dijadikan tinta untuk menulis ilmunya Tuhan, niscaya kada cukup tinta tersebut. Andaikan daun dan bebatuan dijadikan kertas untuk menulis ilmu tersebut, niscaya kada pacang cukup. Artinya apa? Saking luasnya ilmu Allah. Makanya hidup jangan baparagah alim. Kita ilmu bebaya sakuliling tungkat jangan hendak nang bacaka-cakah muha. Sadar di atas langit masih ada langit, wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas orang nang alim masih ada lagi nang lebih alim. Nah, alim kita di benua. Ayo pang berjalan ke benua orang. Kealiman kita ini diakui orang lah. Di benua kita diakui orang alim. Di benua kita dihormati oleh orang. Bila kita datang disambut oleh orang, dimuliakan. Coba pang tes ke benua orang. Andaikan kita diam di Kalimantan, coba pang datang ke Jawa, kenal lah orang lawan kita. Hadir di hadapan ulama-ulama Jawa, dihormatilah kita. Apakah ternyata di sana kita dihormati atau kada? Mun kita di sana ternyata kayak orang biasa aja, berarti kealiman kita nih masih di bawah. Kumpul habaib-habaib na alim-alim, kumpul kiai-kiai na alim-alim, ternyata kita merasa halus di hadapan bubuhan sidin. Bah mun di benua seorang penjagaunya jar, sakali taka benua orang kuncut. Nah makanya bila besaong tuh jangan mahir di burumahan.
Jangan jadi saung besaung apa hayam saungan di perumahan. Sesekali pang besaung tengah-tengah timbuk. Mau tetamu hayam menjaga otak. Nah, itu artinya jangan sombong. Sadari bahwa diri kita ini berilmu cuma sedikit. Maka dari itu kita menyadari kita ini ilmu sedikit, kada putus-putusnya niat kita, ya Allah, selama ulun umur masih ada, awak sehat, ulun kawat tulak tarus ke majelis taklim. Meninggal pian, tapi niat majelis selalu ada dalam hati, matinya mati syahid. Makanya jangan koler kita tuh hadir majelis. Semakin kita tuntut ilmu, makin banyak ternyata kekurangan kita, makin banyak pian. Apalagi kita tulak ke terim, tulak ke Hadramaut, ada papanya kita melihat ulama-ulama di sana. Quran itu kayak makan kacang. Orang membaca Quran kayak makan kacang, dibaca, tumat tamat. Bulan puasa ada nang sehari tamat sekali Quran. Nah itu orang di sana ilmu aja di pasar, biar di pasar Kota Terim, nambah jualan lalakian, nambah tutukar lalakian. Itu di sana. Mudah kita kan ya, biasanya bila di pasar binian satu yok. Udah kita tuh. Amun di sana lakian berataan. Apa nang digawi oleh pedagang ketika menunggu pembeli belum datang? Mereka mudzakarah kitab. Sampai-sampai para pedagangnya aja kitab Al-Minhaj hafal. Ada yang hafal Ihya, ada yang hafal Bukhari. Pedagang hafal itu, apalagi ulamanya. Namun di wadah kita nang pedagang awam, jangan artinya nama hafal gitu, Yasin je tepu-tepuntal. Nah, orang Quran sudah jadi makanan hari-hari, hadis makanan hari-hari, kitab Ihya makanan hari-hari. Itu orang-orang di sana. Sampai nah artinya pedagangnya aja kayak itu, apalagi nang kali berulama. Han, coba banding antara kita dengan mereka di sana. Mau tuh sadar diri, oh aku nih bungul masih ternyata. Nah kada mau nang orba angkat haja muha betungak haja merasa sombong, kada mau nang kayak itu. Karena kita menyadari ada yang lebih harat daripada kita. Bahkan pernah ada orang dari satu negeri di luar kota Yaman, di luar daripada Hadramaut, datang ke Kota Terim, datang ke Hadramaut. Hendak apa? Hendak mencatat berapa ikung wali nak ada di sana. Dilihatinya muha-muha orang di sana. Bah, ini wali ini, catat satu. Wah, ini wali pulang dua, catat lagi tiga. Terus catat. Wali. Pas sampai ada orang begawi nang kayak model kayak begawi di bengkel. Awak becelumut lawan oli. Tukang tambal model begawi nang kayak itu toh. Ada putungan wali nang ini jarnya nih kada baputungan wali, kada ditulisnya dilaluinya lalaki tadi mahiau lalaki nang begawi di bengkel tadi. Singgah ikam menghitung wali kah? Jar nang begawi di bengkel tadi, ikam menghitung wali kah? Inggih, kenapa aku kada dibuat jarnya. Iya kah? Aku tahu pada ikam menghitung wali, kenapa aku kada dibuat? Oh, nah yobian tukang bingkil aja wali. Itu di sana. Nah, ada yo banding lan wadah kita kayak apa? Wadah kita nang jadi tuan guru gin belum tanto ya lah. Orang alim pastilah jadi wali. Belum tanto. Mun orang wali pasti alim. Mun orang alim belum tentu jadi wali. Han. Tukang sampah orang di sana jadi wali, nang berjualan jadi wali, apalagi ulamanya. Makanya di sana tuh biar orang-orang tarawihan 100 rakaat sanggup setiap malam. Tuntung 20 rakaat di masjid nih, pindah lagi masjid sana. Orang bergilir taraweh. Di sini mulai imbah isya sampai jam 10.
Di sana mulai jam 10 sampai jam 12. Masjid sananya jam 12 sampai jam 2. Masjid sebelahnya jam 2 sampai jam 4. Kayak itu orang sampai bulikan sahur makanan. Kayak itu orang di sana. Adalah wadah kita nan tarawih 100 rakaat. 20 tuh gin mun kawajib buhan jadi kurang 20 tuh gen pian 4 jua full bila imam lakum dinukum waliyadin hanyar mangkat takbir malaran Fatihah gratis itu aja gawian nan jauh lawan orang-orang di sana. Makanya di sana itu termasuk bumi yang diberkahi. Ada salah seorang ulama berucap, kalau engkau tidak menemukan guru, datanglah kamu ke kota Terim, kamu akan dididik oleh kota Terim. Terim itu dengan sendirinya akan mendidik diri kita, karena di sana orang nih kelakuannya kayak ini, bagus di sana. Jauh pun wadah kita. Dah kembali ke kitab. Waqad afta adadun minal fuqaha, dan sungguh berfatwa oleh sekelompok atau sebilangan daripada ulama-ulama ahli fikih, bi anna tadkhina wal qata, bahwasanya tadkhin rokok, wal qat dan sesuatu yang terbuat dari tembakau juga tadi, wa ma yuaddi ilaihima dan apa-apa yang termasuk kepada jenis keduanya, makruhun, hukumnya makruh. Nah ada naringan nih. Nah makruh. Arti makruh apa ya? Bila digawi kada berdosa, mun ditinggalakan bapak hala itu makruh. Jadi kebanyakan ulama, sebagian ulama mengatakan baroko atau meisap paping dan sejenisnya itu hukumnya makruh, kada haram, kada haram, makruh aja. Wa qala ba'duhum, dan sebagian mereka ahli fikih berucap haramun, haram. Jadi ada namadahkan makruh, ada namadahkan haram. Paham jipian dah, simpulakan lagi. Aku guru maaf aja Jepang, aku tetap berokok. Kada kawa kita kada berokok. Kada sanggup guru hidup tanpa rokok bagi taman tak berbunga. Ada kawa guru kada berokok. Ya berarti pian umpat hukum nang makruh. Ada juga sebagian yang mengatakan haram. Walidzalika, dari karena itu, nansahu, kami mamadahi Jesiden. Nah ini kami madahi Jesiden, karena hukumnya ada makruh ada haram. Jadi kami menyuruh nasihat aja Jesiden. Apa nasihat Sidin? Bil ibtiadi, dengan menjauhi an kulli ma fihi raibatun wa syakkun wa dararun, apa-apa yang terkandung di dalamnya keraguan-raguan ataupun kemudaratan. Nang mana Jasidin ikam pina ragu-ragu, tinggalkan aja. Nang mana ikam napina merasa mudarat, baampih aja, jauhakan aja. Tahu pian dah hukum barokok to makruh misal. Tapi jar dokter, nah misal pian konsultasi lawan dokter, maaf Pak, tolong pian merokok jangan lagi, karena ini bagian dari jalur pernapasan pian bermasalah benar. Ulun khawatir je dokter, amun pian menerusakan berokok, laku pian mati. Ya mati itu memang pasti, cuma maksud dokter kemungkinan lebih cepat mati daripada pian karena berokok. Misal, kalau pian dipatwakan dokter macam itu, berarti anganannya ada doror, ada mudarat. Ya berarti afdolnya pian meninggalkan itu aja. Baampih berokok. Abah ulun tuh orangnya perokok. Abah ulun tuh rokok sambung, habis sambung nah hanyar, kada sambung puting lah, sambung puting bapak puting disambung, ada puting sambung, ada puting, kada sambung puting kada. Abah tuh bila berokok cucol, makin kai ulun tuh sehari rokok surya 16 2 bungkus pasti, itu kai itu surya 16 2 bungkus berarti 32 seharian. Apalagi Sirin bepandir aja, rokok tuh cucol terus tuh.
kai berokok, abah berokok, ulun jangan kada, ulun bahari berokok, lagi sanawiyah, berokok, lagi zaman gaul-gaulnya, rambut bahari belah dua, nanggaya nyoboy juga tah, bahari, jadi bila sudah anu no, kayak itu juga tah, nang bahari, boy kawan berokok, bahari zaman anu tuh ingatlah, nang bujang-bujang. Zaman kotak rokok tuh bahari ditempel di baju putih, ada sampurna, ada LA, ulun isapan LA mintol bahari, bila kada mintol ulun kada isap juen kakawanan bahari noh berokok jabul tuh bang di rumah tuh nih berokok sariki umak, jadi bila hendak berokok ke tanah, itu masa jahiliyah ulun bahari. Tapi jahil-jahilnya ulun berokok wara ada denang buntat sama kanakan lain bang, berokok aja mabok mah apa aja kita ada suah bejepai nang kakak itu, naudzubillah min dalik, berokok nah capul juga. Nang maulah ulun ampih berokok tuh napa diisapi buhannya rokok Kansas, Kansas tahu loh kok Kansas pahit ingohnya, bahaya buhannya mah nyuruh marasai itu di situ ulun jarak bian, asakan nyaman lagi rokok beredaan, nah itu kada hendak lagi berokok. Sampai weh ini dia bisa berokok lagi ulun, marokok bisa ya. Amun berokok bisa. Nah kalau misalnya nang kayak abah ulun tuh kan berokok sih din, sambung berokok, pas abah tuh garing karena penyakit sasak behinak, menyasak, becek ke dokter, saran pertama dari dokter tolong pian ampih berokok. Abah ngaran menyasak mau kada mau ada kisah pian awal-awal hanyar bampih berokok tuh gula batu sepak kada bahayut, gula batu jadi kucuk kada nyaman di sini muntong ya pak, orang berokok nih buka puasa imbah makan korma rokok na dicucol, orang kada penting makan yang penting jabul itu kan bubuhan perokok sejati itu. Ada gegempang kan. Nah abah pas karena ada penyakit sampai hari ini berapa tahun sudah abah kada pernah lagi berokok, sampai hari ini kada pernah lagi berokok. Kalau kai berokok, nini sama. Orang tua bahari itu binian banyak berokok, jujur kada? Orang tua bahari kabaro, kabadang para, orang berokok. Nah nini itu jabul bian, rokok wismilak apa ngarannya bahari nang bismillah ka wismillah kah rokoknya nang itu tuh isapan nini tak tidak surya nini itu isapan. Ada arwah kai bahari nang begulung tuh bisa nang kertas buat titimbakonya digulung, ulun bahari tuh angku cupi kertasnya manis kertasnya gitu. Nah karena ada mudarat lalu dijauhi hajagin, jar Habib Sa'ad al-Idrus menyuruhkan lebih baik kita menjauhi apa nang kita ragu-ragu, apa nang ada memudaratkan jauhi aja, jangan digawi. Wal bahthu anil a'mali wal masyru'ati tijariyati, dan pembahasan kita yang paling utama di sini yaitu pekerjaan dan apa-apa yang disyariatkan, perdagangan allati ta'udu 'alal mujtami', yang kembali atas orang banyak, bin naf'i, dengan manfaat. Yang kita bahas nih Jasidin menjual nyata-nyata manfaat untuk orang banyak itu aja. Wa tusa'idu afraduhu 'alal 'amali shalih, dan membuat untung seseorang atas pekerjaannya yang bagus itu. Pokoknya seorang untung, orang lain pun dapat manfaat. Itu yang kita jual, itu yang kita usahakan. Wa fil hadis manittaqas syubhat, siapa yang takut akan syubhat faqad istabra'a lidinihi wa irdih, maka sungguh ia menyelamatkan bagi agamanya dan harga dirinya. Waman waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram, siapa yang terjatuh dalam syubhat maka terjatuh pada yang haram. Jadi bagusnya napa
bila banda-banda syubhat tinggalkan. Nang mana ada perdebatan bagusnya kita tinggalkan. Saikong tadi nyambat makro, saikong nyambat haram, nang bagusnya apa? Tinggalkan. Itu nang bagus. Wabil khusus ulama-ulama Hadramaut itu kenapa mereka di sana mengharamkan rokok? Di sana itu orang pakai hukum yang haram berokok. Di Jawa sebagian habaib kita yang haram dipakai. Karena mereka ini orang-orang yang diberi Tuhan kelebihan bisa melihat Rasulullah secara nyata. Suatu saat Al-Habib Hasan bin Ahmad Al-Attas, beliau diceritakan ketika ada perayaan Maulid, beliau melihat Rasulullah itu hendak hadir ke majelis Maulid yang diadakan. Tapi ternyata Nabi kada jadi hadir, bebulik. Maka ditakuni, ya Rasulullah, kenapa pian bebulik? Kada kawa aku masuk ke situ karena di majelis itu ada nang berokok. Orang paling mementingkan hadir majelis itu Rasulullah, rohaniyahnya hadir, lalu majelis itu berberkat. Tapi ternyata ada nang berokok, akhirnya kada jadi. Nah itu makanya di Haul Solo kemarin tuh Habib Ustaz Taufik bin Abdul Ghadir Segaf sambil berjalan beliau digandeng, dikawal menuju ke Maulid. Beliau sambil berucap kepada hadirin, kalau Maulid jangan ada yang ngerokok. Kalau Maulid jangan ada yang ngerokok. Itu. Khususnya rahatan Maulid itu jangan ada yang berokok. Ini mentang-mentang diem di luar sana, jabul pas acara, kada jahat di dalam bujur tapi kan masih masuk lingkup majelis. Tahani dulu, jangan berokok. Demikian pula guru kita mengadakan Maulid Agung seperti itu. Beliau mengadakan kemarin Maulid Agung diadakan hari Rabu terakhir ada di Kalwa, di tempatnya Fadilatul Ustadz Al-Habib Muhammad bin Abu Bakar bin Zain bin Alawi Al-Idrus. Beliau memiliki peraturan kepada semua jamaah yang hadir, mohon jangan ada yang merokok mulai dari acara sampai selesai acara. Berapa jam aja acara, baik nah hadir di dalam majelis, di luar majelis, maupun nang pokoknya bila umpat hadir jangan merokok. Itu peraturan beliau. Alhamdulillah peraturannya ditaati oleh semua yang hadir. Berapa puluh ribu manusia yang hadir mengikuti Maulid, semuanya alhamdulillah kada ada berokoknya. Pak Sian Hajawan Paguruan. Insya Allah tahun depan diadakan kembali tetap hari Rabu terakhir Maulid. Jadi kena buhan pian mendapat undangannya tuh mudahan kawa buhan anjir tulakan kakalua kena. Insya Allah ulun buka res area kena di sana. No, jadi res area Guru Yanur. Wah, jadi bubuhan anjir nyaman singgahan. Nah, ini Guru Yanur sini. Nah, namana hendak bemalam kami sediakan kena. Nah, mudahan kawatah. Maka rumah kami itu masuk posko pertama itu. Mulai imbah nang pian mendapati pacang ke arah situ, posko pertamanya melewati rumah kami. Nyaman situ anu maulah posko kena. Apakah disangka akan guguduh kah? Yang ngaguguduh, yang ngacakuduk, apakah disangakan kayak itu. Namanya hendak bermalam kena, insyaallah kami sediakan. Ada habaib atau ada ulama nah hendak bermalam, munnya kamarnya cukup, kami buat ke kamar. Daja nang nah hanyar dibangun ini kan kamarnya 3 spesial tuh. Jadi tamu hendak bermalam kawa rumahnya gonol aja. Ukurannya lebar 9,5, panjang 20. Mbak itu BL pulang 8x8 gonol, ilannya aja persegi 8x8 ilannya, belum lagi padunya tuh belum menajak lagi, taso di halaman pulang kena pacang ditajak, jadi nyaman aja.
Nah itu semua an hadir ke dana berokonya pian. Nah maka dari itu ulun menyarankan kepada pian-pian barataan, kepada siapapun yang berhadir di acara manapun, apabila dimulai acara-acara kebaikan seperti acara maulid, acara membaca manakib, acara bahaulan, batahlilan, atau acara majelis seperti ini, bila sudah dimulai acara yang mana masih termasuk lingkup majelis tersebut, tolong jangan barokok sampai selesai acara. Bila sudah selesai acara, silahkan biar hendak sambung puting, kada jadi masalah. Lah termasuk di majelis ini dimohon benar nang di dalam nyata apa enggak ada, nang di luar selama majelis ini berjalan tolong jangan barokok. Mulai dibuka pembukaan Fatihah sampai tuntung majelis jangan ada nang barokok. Nah, minta tolong kayak itu aja bang. Namun hendak minum silahkan, nak makan kada bapak sambil dengarkan ceramah cakop, ulun ridho aja kada bapak. Nah, sambil nang makan kacang karokos dihiga. Nguyaknya aja kawan ini kau mengganggu bener wanako. Ulun kada apa-apa masalah nang kayak itu, tapi mun berokok jangan pian. Apalagi pian taka Makkah wani pian berokok, wih ngeri hukumannya di Makkah tuh. Ada dulu orang hanyar ke Makkah, dikiranya sama kita di kampung. Kita kampung ini kan bila turun pada masjid melikit rokok, di halaman masjid melikit, di Masjidil Haram lain kisahnya. Babaya turun pada Masjidil Haram masih di pelatar melikit rokok, langsung ditangkap askar. Haram ya askar, ditariknya ke kantor. Berapa dendanya? Tahu pian berapa dendanya? 20 juta duit kita. Maisap hanyar seisapan 20 juta kawan takor. Makanya bila hendak berokok cari lokasi-lokasi nang aman daripada kena denda. Biasanya buahnya di bawah parkiran nang parkiran di bawah tanah. Tugin bila tak lihat napi nana macal aja haram 20 rial dan 20 rial ya dandanya aja hukumannya. Ada kawapian jadi hati-hati benar kayak itu nah mun di Makkah khususnya di Madinah kayak itu juga, apalagi di Hadramut tak kawa hendak berokok bian tak kawa hati-hati itu bang lah nama nampak rokok bisa pian ma'arit kayak itu nah ma'arit dulu di majelis ditahani dulu jangan berokok kasihan jadi supaya majelis itu bujur-bujur terasa berkahnya kayak itulah. Nah jadi kesimpulannya malam hari ini Sidin membahas masalah usaha yang dibenci dalam agama. Nah paham aja kita usaha yang dibenci termasuk menjual barang-barang yang memudaratkan baik untuk perorangan ataupun untuk orang banyak. Jangan dijual itu. Kita berjualan barang-barang yang pasti memberi manfaat aja. Nang mana nang artinya hukumnya pindah ragu-ragu, bagusnya ditinggalkan aja. Jar Sidin telah. Nah gen sini gen ulun sampaikan minta rela mun ada salah ada khilaf minta ridho minta halal, mudah-mudahan berataannya hadir semuanya panjang umur sehat afiat diluaskan rezeki nang halal qabul barataan hajat namana tahutang mudahan lakas lunas namana belum kawin lakas kawin namana belum beranak lakas bisi anak yang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian salihin salihat hidup kita selamat bahagia dunia sampai akhirat hidup beriman meninggal pun membawa iman amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita sambung malam Selasa setengah bulan yang akan datang. Afdhalul dzikri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين